Pawb yn ôl dy fideo arall, a heddi fi am ddangos i chi 3 steil gwallt o'r 90au. Nawr yn ddiweddar, fi jyst i bod yn scrollo trwy TikTok lot. Na gyd fi'n gweld yw 90's inspired outfit, 90's inspired hairstyles, a ni jyst yn meddwl, o mae rai fi drio rhain allan. Iawn, nawn ni fwrw ymlaen gyda edrychiad rhif 1, sef y bandana ar y pen. Fi wedi gweld lot o hwn. Yn syml iawn, bydd angen crib gwallt yno chi a sythwyr gwallt. Be bydden ni'n neud yw mynd y 2 ddarn o'r ffrynt fel hyn a cadw hwnna i un ochr achos byddwn ni angen hwnna wedyn. A wedyn yn iwso'r straighteners. Na gyd sy'n angen i chi wneud. Yn amlwg mae hwn opsiynol. Ond be fi am wneud yw sythu'r gwallt. A pan chi'n cyrraedd y gwilod, flicwch e am fewn. Fel bod chi'n cael y cwrl bach naturiol yma ar y gwilod. A mae croeso i chi wneud hwn dros y gwallt cyfan, ond yn bersonol, fi am adael fel ma fe. Felly dyma yw edrychiad rhif 1. Yn fideo diwethaf fi nes i space buns, a ni gyd yn gyfarfod â space buns ar top ein penna ni. Ond yn y 90au, beth nhw'n wneud? Oedden nhw'n wneud space buns fel ar gwilod gwallt nhw. So na beth bydd y look nesaf. Be bydd angen arnoch chi ar gyfer yr edrychiad yma? Bydd eto crib neu brwsh. Oh! Mae eisiau bobbles. Mae eisiau bobbles gwallt. Bobbles gwallt a clipiau gwallt fel hyn. So na i ddechrau off brwsio'r gwallt eto. Nawr mae gyda fi rhaniad yn ganol y gwallt yn barod, so bydden ni yn wneud hwn yn bersonol achos bydd jyst yn wneud y gwallt yn fwy hafal. Yn defnyddio'ch crib chi wedyn, rhannwch y gwallt lawr y cefen trwy'r canol hefyd. A wedyn yn defnyddio bobls gwallt. Rhowch y gwallt mewn 2 bleth. Chi'n cymryd 3 adran fel hyn, okay? A beth i fi'n licio wneud yw defnyddio'r 2 ochr ar y tu allan a mynd rownd y darn o wallt sydd yn y canol. So ochr, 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 fel hyn, ochr. Achos dim rhaid i chi fod yn daclus gyda'r rhain, achos ni am greu nhw'n i byn, be bynnag. Clymwch e, a newch chi'n peth yr ochr arall. Nawr, be ni am wneud yw troi rhain mewn i byn. Nawr, dyma ble mae'r clips yn dod yn handri, a bydd eisiau mwy o bobls gwallt arnoch chi, jyst i wneud yn siŵr bod yn aros mewn. Ond, i wneud e bach yn fwy 90's, headscarf, fi'n gwybod. Just meddwl bydde hwn yn accessory bach neis i ddefnyddio. Unrhyw headscarf yn iawn, ond be fi am wneud yw... Oops.
Just i fynd o fe, bach yn fwy 90's. Beth am dynnu 2 darn o wallt o'r ffrynt lawr? Bach mwy de. Fel hyn. A dyna ni am nawr. Bydd mwy o'r 90au gyda fi yn y fideo nesaf hefyd. Ta-ra!